Nepo ke thilo, anke nepei katdunji. Kardom, welcome back to the channel. Non neli do ke lake Tengkeralangso Phangcho arong, pu Baithalangso anatthu. Dak kevang piphan ma ilitum chethan dam pulo tangte ladak inut a-oso amen labang ke Sarbinong Phangcho. Alang along an pini nanghumri nangkok athepi abang ke lapuson lo yo. Sarbinong Phangcho labangso a-oso arta seme jumpik an lang. Lapente alang kachinghon nei apo seme labangso pirthe pen seme chi-o-etlo. Apei abang ke dolang seme apei ta lapu apo chi-o-et mate labangso pirthe pen chi-o-et aphi apei seme aso oso aphan penang an kachinek mate kelangle pon do lapente ladet aphi apei abang koson kopulo ne, kaprek abang along seme katdunjui pusi birta seme kelong lapente jinso meme anlo. Athe lapu-an arta kejum pen apo apei seme kave ajok ko-an lo ne ke akesung alang non kepho nang hedi. Lasi lahai alam seme ilitum ahokpet chingki chethan lonang. To. Tangte lapu henlo yo, Sarbinong Phangcho. Sarbinong, kardom. Oh, nang konat pen lo kevang? Ha inglong pen. Pilo dak tok ke? Han nuthe. Han pen? Nuthe. Kalang ma? Oh, nang papai popo do ma ave? Ave. Ave. Nepo ke thilo, anke nepei katdunji. Oh. Anke lapu abang ke apunu lo, kardom. Kardom. Nangli men abang ke? Neli men Raju Phangcho. Kalang di. Anke nangli si lapu bongso aphan seme Oh, la. kelang ponlo di, kelana ponlo bo. Ne ik asopo lo, ne ik asopo aphan nesi chelana ponlo. Athema ne ik abang ta nephan nangchipu tekang. Ne avedet sitame, ne mahang avedet sitame, ne lake nangsopo ason lo. Chelang pon pamenoi pusi ne ik abang nephan nangpu tekanglo. Amatsi ne ta chijinso duklo lasi ne ta chelang ponlo, pon sitame bang hala pu aphi aphu atum nang ingkha man inut abang ke ne chora pon thekthedetlo, banghini lo asopo asopi banghini lo. Sitame ne laphan abang ne chora ponlo. Nangli arta ko-an bak dopo? Neli arta ke non soliboi ke ingkoi lo. Kalang di. Oh, ante non charli bomlang ma? Ne chuning la keso pen kesung ajoine ma ne charli thekthedetlo, alam abang ke ne laso oso aphan ta chelang nangkok, ako nepei abang ta ahut pen hem ta la-an khia lo-edet mar hedi, amatsi ne abang lo abang charli thekthedetlo, kedun abang, school kedun abang charli aphan ne ning hangpiklang. Bonsitame ne charli thekthedetlo, alam abang kadure pen ajok. Ne ta ne ik ta thilang, nephu nephi anta avelo, ne ta non ke isi jangre ason lo, nepo abang ke avelo. No. Pute non pini klembom ma, pini avarsai churidunlo ma? Avarsai abang ke non ke, non amat ke avelang. Lason chongdatdun. Jat lahai anchot lang. Ante mane lapu abong aphan ke pilo ante kechongdat pen lok tong mane lapuson asapsup tangka longpo lapensi kelang-ilo ma? Lason lo. Ne kam choklempo, lason kam choklempo ajatpo lasi asapso keso ajat pini peri anta nesi. Mane langponbom. Ko-an bak long arnisi long, jongsi chongdat dam pulo tangte? Kelong ke rong ajo pulote 250 lo. Oh, 250. Oh. Bahera pulote, bahera si non loma edun lo he. Atum an chijinso sita rong ajo abang kam avedet lo mati. Alam abang ke lalo. Bahera damlo, 350 le he. La-an lo. Lahai pensi ne chepador lo. Oh. Non ta alang sandal ave, jat ave pulo, alangphan ne sandal jat ta nampilo. Ne methang avedet sita, ne methang ne chinam longle. Oh. Ta nepei aphan ta ne hala abang ta mo nephan nangchikimo det na, kangrat pen vangser ta nangpipe det na, pu ma hala aphan ta ne chipilo, asapso vet sita. Ne ponchon neli ahin pen chonering kangtung abang ke kethe keding atum sitame, netum aphan kanghon kangjinso pen nangrap tha pusi kethe keding atum aphan sitame chonering kangtung abang ke lalo. Kardom. Nang school dun ma dunde? Dun. Dun lo. Penang ko-an class lo? Non class 2 lo. Class 2 lo. ABC thek ma? Thek. Ta ningje tha. A B C D E F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wow, chardep tha te anuttin ta. Oh, mepik anlo. Anke nang mo thelo te kopilo chemanpo? Master. Master si chemanpo? Oh, kona master lo? Dak nangtum arong master ma? Ma kona lo master chemanpo? Diphu master. Diphu master? Wah. Jo, arjulonglo ke di, master mati teacher si chemanji tho. Pulo tangte teacher pachemanji aphan ke ilitum non pen di. Nahok pen sitame nani nana pen bor-ipi si alangphan non pen lana dun pame nangpo, lapen te pacharli dun pame nangpo, school ke dunver ke di laso so. Oh, dunver, aning hangpik ke. Kecharli aning hangpik. Oh. Oh. School kedun abang ekdom dunlongledet te mane hedi. Oh. Kachirulo. Mane, anda cholongledet tame school kedun pia. Oh, acha, acha. La-an lo di aning keme. Oh, nang te lun thek ma? School rhymes thek ma? Ta ning lun tha? A U B C, A U C C, brother yo, brother yo, morning bell ring ring, morning bell ring ring, ding dong bell, ding dong bell. Wow. Anke dothulang ma? Eke Johnny, Johnny. Eke hala ABC an chun lo thek. An thek thek. Kalang ma. Oh, lahenlo yo, bongso Sarbinong Phangcho. Alangli arta sitame jumpik an, alang arta penang ko-anlo 8 years bak dopo ma? 8 years bak dopo ma? Oh, la-an 8 years. 8 years dopo di, la-an arta kejum pen api mate apo sitame labangso pirthe pen. Apo abangke labangso pirthe pen sitame chi-o-etlo lapen te apai do, bonphis tame apai abang sitame bang along chokadunjoi. Lapen te ko-an lone non akesung kepho nang latum di. Ilitum ta lapuson kepho atum aphan theklong-olo lapen jinsupik. Athe alanglitum mate labangso a-oso ajakong sitame pudam pulo tangte avedet asonlo yo, athe api apo atum henlo pirthe along ilitum aphan mahang nangpathek lapen te alangtum henlo di ajakong sitame nangkepikang lapen te alanglitum non labangso pirthe pen avedet pute ko-an lone akesung kepho nang. Lasi donmarli atum, pini arni ke neli sitame lapu-an ajak dinghoi sitame labangso adim aklong an sitame nangpale nangkok abangke lalo ilitum to un-an Karbi Anglong arat atum an labangso a-oso bongso aphan sitame ilitum cherapdun lonang, sikai isi sikai hini pen chenglok di, alangphan neli sitame GPay number nangpipo, labangso GPay along sitame nanglitum nang donate ik tame lapen si labangso a-donate alanglitum aphan sitame mate labangso ebongso di aphan donate apoisa atangka sitame nangpajir aphan vangpo lapen te nang school dunver di? Oh, ale nang pini pi hanlo chuke? Alu pen but ma dali. Kalang ma? Ke-u. Oh. Ante nang choi pe ri hem dolang ma? Avelo. Avelo. Ante nang ante sandal dolo ma? Ave. Ave. Nang sandal angsi si kedam damlo he arni abang ta? Ante ingsu sak chokche ma? Hotel sak chok. Sak chok. Sodak pu bo. Avi dejang pu bo. Oh, ante nangphan ne sandal nangvan pitu. Sandal la dori ne dorde ne lapu yo. Oi, kardom de ho. Kardom, kardom. Lahan ke anuttin chinilo ke? Kalang. Di, Nigom Teron. Nigom Teron. Oh, alang a-video kelang mesen ta ladak kevanglo nanghumrilo. Mesen lang di? Oh, mesen lang. Oh, to, to. Lapu abangke, lapu Longkam Teron a-iklo. Ne hem ta duk o. Nepo ne paidang theng-o pu a-iklo. Kalang lo. Oh, lalo. Choro lo nangkejapon apot. Sarbinong nang sandal ave di. Nang keng-op ta avedet lo bonte. Oh, ne kachinghon pen hedi. Nangphan keng-op ta nangvanpi de. Oh, keng-op abang chipun tha. Thon to. Avelo ma? Yo, thik avelo. Yo, non ke chelangmi chelo, langmi ma? Paklang tha. Yo guys, lahenlo yo. Keng-op ta anke lapu sandal kami vanpi. La ta pumu chipunlo, lapen te choklo di? Nangning arong lo? Oh, choklo. Anke dothu le, non ke kephang-ok apor lo, lapen te Ne punoi, anut kaprek punoi, gari le vek sitame, bike le vek sitame phang-okpik. Ako lapu bangso ke arnivangsi inglong sitame kedamdam lapen ke lahai sporting pen pute phang-oksi pitik, lasi genji sitame vanpi ne. Genji abang ako pachingchoi thu nang to. Chalo. Wah, langmepiklo. Hello utha. Hi utha. Hi. Lalo. Oh. Lake non isi abang lo, hala mo hedi. Hem ponoi bi ven de. Konani hong dami pote la le en pon pon, anke la sandal lo de. Sandal la kethon vero de. Ingsu dopik mati, arlong dopik mati di. Chiri non hok le do dam seme de. Nangphu je pasuri de. Suse bono nangphu. Jo, inghon meme. Pon athar cameraman. Adung alang chetha. Mehang langtha yo artist tame mepik an. Lapen te lo charli seme aning hangpik an. Kijui nangning hang ma nanghang he? Football ma nangning hang ma, ma cricket ma, ma volleyball ma, mate kopilo nangning hang? Ball. Ball. Ball pathu. Ball pathu, ball kitur abang ma. Jo lason sports anat ta aning hangpik lapen te mo a hobby mate lapen te aim seme nangchethanlo di. Pilo chemanji pulo tangte master. Inut a teacher si kechemanji thong ke lata Diphu arongsopi a master thong chemanji. Lasi anuttin sitame ahirjume hangpidun nang lapen te, lalo ilitum kachinghon pen labangso ebongso aphan sitame donation hang, pachingrum pidun nang, sikai isi sikai hini pen hedi pangrum nang lapen te labangso a-oso aphan sitame ilitum donate ik nang. To, kardom, kardom punoi. Kardom. Lason ma meyang na. Tangte lapu abang ke alangli men? Sarthe Phangcho. Sarthe Phangcho, anke lapu abang ke? Ne Waisong Tokbi. Oh, lapu abang ke? Salom Hanse. Kalang di. Nanglitum arong ke dak malo ma? Dak malo. Kalang di. Tengralangso Phangcho arong. Kalang di. Oh, nephan chini ma? Nangchinilo, nangchini la, ne YouTube along nangthek-ik longlo. Kalang mante.